Kakirangan guru dados pikobet saking dumun ring makudang-kudang sekolah ring Kota Denpasar, saha patut digelis karuruhang pamargi. Ring taun politik puniki, para guru taler kapatutang luput saking politik praktis. Pangapti punika kabaosang Ketua PGRI Kota Denpasar, I Nyoman Winata. Nyoman Winata nlatarang pikobet mapaiketan ring bobot pendidikan, kakirangan guru wiadin sarana pendidikan ring Kota Denpasar, kapriang mangda digelis karuruhang pamargi olih pemerintah Kota Denpasar. Pengangkatan guru ring makudang-kudang sekolah negeri patut kamargiang mangda nénten mialangin pamargin pendidikan ring sekolah, sangkaning akéh sekolah sané kantun kakirangan guru. Mapaiketan ring akéhnyané wicara wiadin prekara sané nibénin pendidikan ring Indonesia, Nyoman Winata ngaptiang para guru setata nganutin uger-uger sané wénten. Yéning kantos dados korban kekerasan, mangda digelis nguningayang ring angga kepolisian mawinan ngamolihang wantuan hukum. Masalah kekurangan guru, PGRI sudah memberikan, apa namanya, respon kepada pemerintah Kota Denpasar. Semoga mendapat kajian yang bagus. Jangan sampai guru-guru yang, apa, zaman saya sekolah-sekolah yang sangat memerlukan para pendidik itu menjadi telantar. Dari pemerintah kota sudah masing-masing yang diikuti oleh, apa namanya, program K3S itu. K3S, GMP, GMP. Kalau di SMP, tapi kan perlu penyegaran, penyegaran lagi. Tapi untuk di TK ampun ditangani oleh TKJ. Jadi ada analisis, Pak, berapa guru yang pensiun tahun ini, Pak, di Dentim, Pak? Kalau di Dentim, nah, sementara belum, ya, yang ada laporan juga belum kepada kami bahwa guru kami adalah pensiun sekian, nggak ada. Cuma yang laporannya paling-paling, "Pak, guru SD 17 meninggal satu," oh ya. Mapaiketan ring pamargin politik, para guru taler setata kaélingang mangda nénten wénten sané nyarengin politik praktis. Yéning kantos wénten mamurug majanten jagi kakeniang pamidanda. Instansi swasta atau instansi apa pun yang menyelenggarakan pendidikan itu biar bahu-membahu dengan, apa namanya, dengan pemerintah untuk membantu lembaga pendidikan. Nyoman Winata ngwewehin krama kapriang mangda taler setata ngajiang becik kawéntenan guru, mawinan prasida antar saha lascarya sajeroning margiang swadarmanipun. Desa Karyani, Bali TV.